Jasimpi Kunsidera Parlamento Nasional lai seridadi atu hili komisariu kak. Diretora Executiva Programa Monitorização Sistema Judicial, Ana Paula Marçal, considera que o Parlamento Nacional continua a dia processo de eleição para o comissário FONCAC, também considera a dona seriedade para o processo. Tenha deputado Sira Nabeca, agora dá um tour para o Parlamento Nacional. Ela trata assunto de mudar assunto importante. Ela foi a prioridade para o assunto também. Também não é, mas adiamento ne dal hira ona desde fulan hira bakoto to agora na fatin dehan la iha korum ami la fier katak agenda ne la reconhecimento si deputado sira ne iha iha conhecimento katak iha dorong idahan sane se iha elisaun ka si diskuti kona ba iha komisario antikorupsaun ya. Mas depois de nem quórum na toa. Diretora Executiva de Sempine recomenda para o governo a tu criar comissão na eventual ida, a tu ralo recrutamento para candidato comissário CAC ida, na B independente. Missão anticorrupção, dia clio, né? Tem que. Governo tem que criar comissão eventual, né? Independente. Atu bele iha recrutamento ba iha komisaru nia rasik. Atu nune la bele em hanu inde oh idane mai si partidu ne idane mai si ne antau ba tida be. Natureza si komisaru nia independente ne bele aban baru bele la independente. Tamane antisi itu mas bele hare le ne serake te mas bele hare se al altera saung se idane dian tengki partidu sir mak mai nomea saung ne tengki mai si mai rio ne dia klit hare ba buat ne para buat atu bele lau dia. Atu nune eventual ne maka bele hare ba iha komisar ne mang bele hare e maser ne be atama sir ne aplikasa hare ida ne be dia ku sida ne be dia kliu ya dia kliu ne maka te bele usa liu ida hatam haruka ba he konselu ministru no ida ne vamos hare ida ne be dia kliu per menos liu ida mes propoin do parlamento anta parlamento ida ba ne tama ita la ko indika det lori narang ida ba ne los Elisa, antes de sociedade civil, no ex-comissário adjunto CAC Moss, russo para o Parlamento Nacional, atuaria fila fale lei estabelecimento CAC, também lei ne dificulta o Parlamento Nacional, atuaria comissário CAC ida independente. Damião Gonçalves, Tomás Soares, GMN.